Atate ndira Mwana ndira Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero ndi Lamulungu loyamba mu nyengo inoyi ya Lent, ndipo tikupitiriza kumumvesera Mulungu kuti atiyankhule. Tidakapitiriza kumpasa Mulungu mpata tiyankhuleni Ambuye. Ndikulandirani pano patiyankhuleni Ambuye, ndipo tiye timvesere mawu a Mulungu atithandize pa moyo wathu komanso pa ulendo wathu. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Genesis chapter cha 2 ndime ya 7 mpaka ndime ya 9, ndikuwolokeranso mu chapter 3 ndime ya 1 mpaka ndime ya 7. Mawu athu achiwiri achokera m'buku la Aroma, kalata ya Paulo kwa Aroma chapter cha 5 ndime ya 12 mpaka ndime ya 19. Uthenga wathu wabwino tikutenga kuchokera m'buku la Mateyo chapter cha 4 ndime ya 1 mpaka ndime ya 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Nthalika kuchokera ku Christ the King Parish Nthalika mu Archdiocese ya Blantyre. Tiye ndiwerenge mawu a mthenga wathu wabwino. Uye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Zitatha izi, Mzimu Woyera adasogolera Yesu kupita ku chipululu kuti Satana akamuyese. Pa masiku 40 Yesu adasala zakudya usana ndi usiku, ndipo pambuyo pake anamva njala. Tsono woyesa uja adaza namuwuza kuti, ngati ndinu Mwana wa Mulungu, lamulani miyala ili apayi kuti isanduke chakudya. Koma Yesu adati, malemba akuti, munthu sangakhale moyo ndi chakudya chokha, koma ndi mawu onse olankhula Mulungu. Pambuyo pake Satana adatenga Yesu napita naye ku Yerusalemu, mzinda wopatulika, nakamuyimika pamwamba penipeni pa nyumba ya Mulungu. Anamuwuza kuti, ngati ndinu Mwana wa Mulungu, muziponye pansi, paja malemba akuti, Mulungu adzalamula angelo ake kuti akusamaleni. Iwo azakunyamulani m'manja mwawo kuti mapazi anu angapweteke pa miyala. Koma Yesu adati, malemba akutinso, usawayese Ambuye Mulungu wako. Posiriza Satana anatenga Yesu kupita naye pa phiri lalitali kwambiri, ndipo anamuonesa maufumu onse apansi pano ndi ulemerero wake. Tsono adamuwuza kuti, zonsezi ndizakupasani mukagwada pansi ndi kundipembedza. Apo Yesu adati, choka Satana, paja malemba akuti uzipembedza Ambuye Mulungu wako ndipo uziwatumikira iwo wokha. Pamenepo Satana adamusiya, angelo nkubwera kumazamtumikira Yesuyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Munamba mwaona abale mwana amene wakhoza ku sukulu atabwera ku nyumba ndikumanyadira ndi school report lake, ndipo makolo ake ndikumuchingamira ndikumuhaga ndiona kuti mwana anga wabwino wachita bwino koopsa. Kachimwe kamene kamabwera mwa mwanayo komanso pamuzipo. Tizizwa zimenezo kuna kuti tikachita bwino timakondweresa anthu ena, ndipo tikakondweresa anthu ena aja ifenso timamva bwino. Kumapeto kwa uthenga wathu akuti Yesu atamaliza zonsezi zija atayesedwa ndi Satana, angelono anabwera ndikuzanyamula, ndikuzamtumikira. Ndafuna kuti tisanapite kumayambiriro kwa mayesero amenewa tikafike kaye kumapeto, tizizwa kuna kuti kodi pachimene ndikulowa mochi kumapetoko kuli chani. Moyo wathu wa siku ndi siku tikamayamba chinthu, usana chiyambe chinthu chija maso ako waponyeretu kumapeto, kodi ndikuchiyambachi mawa chizaoneka bwanji, kodi ndikuchipangachi chaka chamawa chizaoneka bwanji, kodi ndikuchipangachi nkucha chizaoneka bwanji. Nzofunika chifukwa kuti mawa ndi labwino koposa lero. Pasonse zimene tikupanga ife amene muli ma MP kana ndinu mandani, zimene mukupanga anthu lero muziyang'ana kaye mmawa, kodi 2025 zikupanga inezi zizaoneka bwanji. Ndichofunika Ambuye Yesu mmene ankayamba mayesorowa amaziwa kuti kumapetoko ndikakhoza angelo azanditumikira. Nthawi ina iliyonse imene niyo mutapewe choyipa, angelo amabwera ndikuzakunyadirani. Mawu athu amene tawerenga lero ndi mawu amene akukamba za zabwino zimene Mulungu amapereka. Mukapita ku Genesis, mawu a Genesis aja akuyamba ndi zabwino zimene Mulungu analenga kumulengera munthu kumusiya m'munda. Mulungu amapereka zinthu zabwino. Komano Mulungu akapereka zinthu zabwino,
si wonse amene amakondwa kuti muli ndi zabwino. Mulungu akakupasani zabwino, akakukwezani, Satana zimankwiyisa. Kumaziwa chimenecho kuti kunja kuno kuli Satana, ndipo timayenda naye nthawi zonse. Ndipo Mulungu akatipasa chinthu chabwino, Satana uja makhala pasana pathupa. Satana uja makhala kuti sata. Nchifukwa chake amayimba kuti ukakhala pabwino, poyipa pamayitana. Nthawi zonse ukakhala kuti Mulungu akupasa chabwino, uziwe kuti pamabwera bezina zake zona kuti zisokoneze chinthu chija. Kumaziwa zimenezo kuti ndikangolandira chabwino ndikusatidwa. Iniyo zimaona ngakhale mpira, mumpira munthu mukakhala mumpira. Anthu akangokupasira mpira chimachitika nchani? Timu ina ije imakuthamangira. Aliyense kumakusakasaka mu ground muja. Chifukwa kuti wanyamula mpira ndiwe. Munamba muona munthu amene sana nyamula mpira kumasakidwa. Koma anthu amasakasaka wanyamula mpira uja kuti akamulande. Inunso mukakhala ndi china chilichonse chabwino, muziziwa ndikusatidwa. Mukangokhala kuti mwalandira salary yanu, kaya ndi pasate, kaya ndi pasate 1, mukangoyilandira, ngakhale musanamone wina aliyense, muziziwa mukusatidwa. Salary yanu ikufunidwa. Ndipo mukapusa, mukamakafika kwanu ikhala itatha. Ziwaya zimene zili njiramo zikuyifuna salary yanu. Machipisi ali njiramo akufuna salary yanu. Ndiye mukamatira pamwema, kodi chipisi mukupanga bwanji? Kodi icho mukupanga bwanji? Mukafika ku nyumba upanda makobiri. Mukangolandira makobiri, muziwe kuti mukusatidwa. Mukangokwatira, muziwe kuti mukusatidwa. Kumabwera anthu njali chimuja kuzaonera ukwati uja, ndikuzayimbira. Omwe aja ndi amene amakhala kuti akukusatirani. Ukangokwatira, ukangokwatiwa, uziziwa kuti ukusatidwa. Chifukwa wanyamula china chake chabwino, watenga china chake chabwino. Anthu amakuyimbira, mwapeza dona genuine, iwe shuwa, mwapeza guy genuine. Nthawi imene uziwe kuti ukusatidwa. Ukangolowa usembe, uziwe kuti ukusatidwa. Chifukwa chabwino chimene wanyamula iwecho. Ukalowa usistiri, ukusatidwa. Chifukwa chabwino chimene wanyamula iwecho. Ukalowa president, ukusatidwa. Chifukwa chabwino chimene walandira iwecho. Chilichonse chimene inu mwalandira chabwino, muziziwa kuti mukusatidwa. Adamu ndi Eva atalandira munda uja, anayamba kusatidwa. Ndipo njoka inamusata Eva mpaka kukampeza ali yekha. Ndikumamfusa mafuso mayi, Mulungu jamati chani, nacheza pamene paja nakambirana nkhani. Cholinga amphumise chabwino chimene walandira chicha. Ndipo Eva mosazindikira anaphumisidwadi. Ambuye Yesu lero wangobwera pansi pano kuti azapulumuse anthu. Satana uyo pambuyo pa akunsatira. Akunsatira kuti amphumise chimene iye ali nacho. Amphumise upulumusiwo, asakhalenso mpulumusi. Afanane ndi Satanayo. Akhale osamvera monga Satanayo ali osamvera. Inu mukazangolandira chabwino muziwe kuti amabwera anthu amene ali oyipa ona kuti afuna musanduke ngati iwo. Ukabwera pa ntchito paja kuti ukuzayamba ntchito, amakuunjikira. Ukhalenzatu. Cholinga iwo achambiri yawo ndi oyipa nkale. Akupange nawenso uyipe mufanane. Ndi ukakhala opusa omagwa musampha wawo. President akangolowa mboma, amakapeza kuti mmene muja muli anthu kale amene amagwira ntchito mboma ambomaja. Takulandirani bwana, iye munatipapaka chochi. Cholinga ampake ukatangale. Ndiye amampaka ukatangale. Bwana kubwera mphaso iyi. Nchifukwa chimuzapeza kuti zikukanika kuti anthu amenye nkhondo yakatangale. Chifukwa utalo amene muja sumaziwa kuti umasatidwa. Akumbwandira ndipo kukanika kuti utulukemo. Ambuye Yesu anaziwa kuti munthu ndi kusatidwa. Ndipo chifukwa kuti anaziwa kuti ndikusatidwa, anatenga Mzimu Woyera popita ku chipululu kuja. Sanayende yekha. Akuti Mzimu Woyera ndi umene ukansogolera amene muja. Uzimuunikira kuti uyu kumuona apa isi kuti akubwera tomwe ubwino, ukumuona apa isi akubwera ngakhala kubwera namwe tulira chonchi. Amenewa ndi adani omwe tulira. Ndipo Ambuye Yesu anaziwa chimenecho chinampulumusa. Pamene Ambuye Yesu akupita, chinthu chimodzi chimene chikumulimbisa kuti asagwe m'mayesero a Satana ndikuziwa chimene iye ali, kuti iyo ndi ndani. Ndipo chimene iye ali chikutanthauza chani. Muone Satana uja kamamuyesa akuyamba ndi kuti ngati ndiwe mwana wa Mulungu. Ngati ndiwe mwana wa Mulungu. Kufuna kumpasa Ambuye Yesu kachikaiko kwena kuti ndine mwana wa Mulungu kapena sine mwana wa Mulungu. Ndiye ndionese kuti ndine mwana wa Mulungu. Koma Ambuye Yesu akuziwa chimene iye ali, kuti iyo ndi ndani. Ndi mwana wa Mulungudi. Komanso akuziwa tanthauzo la chimene iye ali. Tanthauzo lake ndona kuti akwena alimbe nazo chifukwa wabwera kuti azapulumuse anthu ofoka. Wabwera azapulumuse anthu opsinjidwa. Wabwera kuti azatuluse mukapolo anthu amene amangidwa. Pochiziwa chimenecho akusamala mayankho ake omwe yankha Satanayo. Akungoyenera kuziwa chimene iye ali. Inunso ndine tiziwa kuti kuli ndife ndani. Ndipo tili nkuthekera kotani. Ndipo tinabwereranji pansi pano. Ife ndife akhristu.
amene tatumidwa kuti tikhale mboni zake za Yesu Khristu. Tizidziwa chimene tikufuna dziko lapansi pano, kuti tikufuna chani, kuti tikufuna kuti tikwanise chani pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuti munthu ukwanise kuthana ndi mayesero, uzidziwa chimene iwe uli, uzidziwa chimene ukufuna pamoyo wako. Satana akuziwa kuti uli mwana wa Mulungu. Ambuye Yesu akuziwanso kuti iye ndi ndani, ndipo akuziwa chimene wabwerera. Ndabwerera anthu osauka, ndabwerera kuti ndizateteze anthu, sindinabwere kuzaonesa mphamvu zanga, sindinabwere kuti ndingopanga zinthu za show. Akuchisunga chimene chija ndipo akunkana Satana. Inuyo mukakhala kuti mwalowa pa udindo, mukakhala kuti muli pa khomo, muli pa business kaya muli kuti, ndipo simuziwa kuti mwabwerera chani, mapita kumene kuja kumakaonesa mphamvu zanu malo amene simukuyenera kuonesa mphamvu zanu. Mapita kumene kuja kumakayikira kumbuyo anthu amene simunanene kuyikira kumbuyo. Koma ndikusimikizireni kuti dziko limene tili iferi kuyesedwa nkosayamba. Kuyesedwa nkosayamba. Ukangochigwira chinthu chabwino uziwe kuti akuthamangira. Akuthamangira ndithu, koma iwe uziwe choyenera kupanga. Ndipo chimodzi chimene ukuyenera kupanga iwe ndi kusalekana ndi Ambuye. Kusalekana ndi Ambuye, usalekane ndi Mzimu Woyera. Chifukwa chona kuti ndi amene amakuululira ndithu kuti uyuyu ali apayi samala naye. Satana amakhala ndi njira zambiri zoti akugwirire. Zambiri. Anazira mwa Yudasi kuti amubwanire Ambuye Yesu. Nthawi ina anazira mwa Petro kuti amulekese Ambuye Yesu chimene amafuna. Mpaka Ambuye Yesu anazindikira kuti walowa mwa Petro ndi Satana. Anamuza kuti choka pita kumbuyo kwanga Satana. Sikuti amanena Petro iyayi. Amanena Satana amene anamuona mwa Petro kuti walowa mwa Petro afuna andizembere. Siku lina Satana azakuzemberani kuzera mwa akazi anu, azakuzemberani kuzera mwa abwana anu, azakuzemberani kuzera ngakhale mwa abusa, azakuzemberani kuzera mwa ansembe. Ata Satana kulowa mwa ineyo ndikuzakuuzani inuyo china chake. Ngati inuyo Mzimu Woyera amakutalikirani, ngati inuyo Mulungu mmakhala naye kutali, zakhala zokuvutani kuti muzindikire. Tikuyenera anthu fe kukhala anthu ochenjera pa Chikhristu chathu, koma kuyesedwa ndi chinthu chabwino. Kuyesedwa ndi chinthu chabwino. Musazapempherere kuti musazayesedwe. Chifukwa kuyesedwa kumene kumapangisa kuti muoneke kuti ndinudi munthu wokhulupirira. Chikhulupiriro chanu chija chikhwime. Komanso pokuyesani paja mmakhala kuti pang'ono mukutulukira masitayilo a Satana. Ndipo masitayilo a Satana aja amafika pena kuti amatha kutha. Mmene Ambuye Yesu amafika kumapeto, Satana masitayilo anamuthera. Chifukwa anaziwa kuti uyuyu akuoneka kuti masitayilo anga onse waaziwa. Atamuthera masitayilo anamusiya. Asabweranso akakapeza masitayilo ena. Inunso ndine tikankana Satana lero, kunkana mmawa, kunkana kuja, amaziwa kuti mwatulukira masitayilo ake. Sazachedwa. Azafumukapo. Koma sikuti akafumuka wathana nanu, azabweranso nthawi inake atakakocha zina, atakaphika masitayilo ena. Timpemphe Mulungu kuti atithandize tonsefe, atithandize ndithu kuti pamene tikumana ndi mayesero, ifeyo mmayesero muja tiziyang'anamo kuzindikira ndi kuziwa masitayilo a Satana mpakana amuthere masitayilo aja. Komanso ife pamoyo wathu tikhale anthu amene tikuziwa chimene tikufuna ife, anthu amene tili ndi plan ya moyo wathu, anthu amene tikuziwa kuti chabwino ndanyamulachi ndi kusatidwa. Mulungu wamphamvu zonse tikunyadirani ndipo tikuthokozani kuti niyo simuleka kutiunikira ife ananu. Yenda nafe nibe pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku mpaka tonsefe tikafike kumoyo osatha mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.